Good morning to all. So in the video next phonics facts பார்க்க போறோம். அதாவது fact number 6. Phonics facts fact number 6. Last fact number 5ல E ஓட 10 sounds பார்த்தோம். letter E ஓட 10 sounds பார்த்தோம். So இப்போ 3 important sounds of letter E. 3 important sounds of letter E. 3 sounds பார்க்க போறோம். Important sounds. Okay, 10 பார்த்தோம் இல்லையா? So அதுல ஃபில்டர் பண்ணி இந்த 3 மட்டும் எடுத்துக்கணும். ஸோ இதுதான் வேர்டில் இங்கிலீஷில் மேக்ஸிமம் வேர்ட்ஸில் வரும். ஓகே, ஸோ இதுக்கு இம்பார்ட்டன்ட் கொடுத்து இந்த சவுண்ட்ஸ் மட்டும் ப்ராக்டிஸ் பண்ணால் ஈஸி. ஓகே, ரீடிங் ஈஸியாக இருக்கும். ஃபர்ஸ்ட் ஒன் ஏ. ஏ இது ஷார்ட் சவுண்ட் சொல்லுவாங்க. ஷார்ட் சவுண்ட் ஆஃப் லெட்டர் இ. இ ஏ as in set. A as in set. And then E. E is a long sound. Okay, long sound of letter E. The short sound of letter E. A, and then this one long sound of letter E. E as in eager. Eager. And then it's a weak sound. Okay, letter E க்கு இந்த sound வரும். Okay, E. It's a short sound. E. E. E as in employ. Employ. Employ, not employ. It's a employ. Employ. The 3 important sounds of letter E. A as in set, E as in eager, E as in employ. Employ. Thank you.